Mam na imię Paulina, a to jest biznesowy One Woman Show. Rozmowy z tymi, którzy budują biznesy na własnych zasadach. Mikro i małe firmy, stowarzyszenia, solowe projekty w Polsce i na emigracji. Rozmawiamy o wartościach, zwątpieniach i przełomach, ale też o codzienności. To przestrzeń dla tych, którzy chcą tworzyć biznes i siebie po swojemu, z odwagą, autentycznością, no i z sercem. Zapraszam do słuchania. Dzisiejsza rozmowa będzie troszkę inna niż zwykle. Troszkę wolniejsza, troszkę bardziej o oddechu niż o celach. Moją gościnią jest Anka Chostyńska, trenerka pracy z ciałem, praktyczka TRE, twórczyni przestrzeni w relacji z ciałem. Anka pomaga ludziom, którzy przez stres, pośpiech albo siedzącą pracę zapomnieli, że ciało może być też naszym sprzymierzeńcem. Uczy, jak odzyskać lekkość, jak słuchać swojego napięcia zamiast z nim walczyć i jak znaleźć ulgę, nie tylko w kręgosłupie, ale i w głowie. Dzień dobry, Anka. Dzień dobry. Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do mojej przestrzeni. Ja bardzo dziękuję za zaproszenie i myślę, że to też jest w ogóle w fajnym momencie to zaproszenie przyszło, ale to przeważnie tak bywa, że fajne rzeczy się dzieją w odpowiednich momentach. A jakie to fajne rzeczy, jaki to fajny moment? Myślę, że wiele rzeczy odnośnie zarówno filmy, jak i ogólnie pracy z ciałem, tak ja to czasami mam to samo, nie jest tak prosto określić. Czasami niektóre rzeczy się czuje. Więc też ja od kilku miesięcy mam takie poczucie również w filmie, że jakbym w końcu wpadła na dobre tory po wielu latach. A właśnie, bo tutaj w tym wprowadzeniu co nieco o tobie powiedziałam, a tak w ogóle to dzisiaj łączymy się z Krakowem, moim rodzimym, więc to też przyjemność dla mnie miła łączyć się z przestrzenią, która już troszkę jest już nie taka moja, jak była kiedyś. Ale właśnie, jeżeli ktoś pyta się ciebie, czym się zajmujesz, to co mówisz, że co robisz? Powiem tak, że wszystko zależy, ile mamy czasu i kto się pyta. A bo kto się pyta, to jest w ogóle to jest klucz do wszystkiego, tak? To trzeba Tak, to jest weryfikować. klucz do wszystkiego. Ponieważ jeżeli to jest pytanie takie zadane mimochodem, z ciekawości w ogóle, czym ja się zajmuję w pracy, no to wtedy po prostu wspominam o tym, że zajmuję się treningami, ćwiczę z ludźmi, przede wszystkim z tymi ludźmi, którzy dużo siedzą, są pospinani, coś ich boli i chcą poćwiczyć, ale bez presji, tak po prostu dla zdrowia. A jeżeli mamy więcej czasu, to jest tak, że ja mam poczucie, że to właśnie powiedzenie, że ja ćwiczę z ludźmi, którzy dużo siedzą, jest takim bardzo spłyceniem. Że przez te wszystkie lata różnych moich doświadczeń, poprzez moją pracę z ciałem i z innymi, tam tyle się kryje w tym, co ja robię podczas treningów, że to jest trudno zawrzeć w jednym albo dwóch zdaniach. I jeżeli ktoś mi daje przestrzeń na to, że ja mogę opowiedzieć, i to też nie jest, nie wiem, po całym dniu pracy, kiedy już nie mam ochoty mówić o pracy, to rzeczywiście ja się mogę nawet w pół godziny rozgadać o tym, dlaczego to, co robię, jest takie specyficzne, unikatowe i jak to działa. I przytaczam różne historie, żeby to przybliżyć, ponieważ nie jest to takie proste, dlatego że my jako społeczeństwo XXI wieku, jako ludzie żyjący w Polsce, nauczyliśmy się odcinać od ciała i opowiedzieć człowiekowi, który przez większość życia jest odcięty od ciała, czym jest kontakt z ciałem, to nie jest takie proste. Więc albo się zamykam w tej krótkiej klamrze, ćwiczę z ludźmi, którzy chcą się pozbyć bólu, zredukować stres, oddziaływać na układ nerwowy, wyciszyć i tu daję kropkę. A jeżeli widzę, że ktoś jest zaciekawiony i chce posłuchać, bo ma z tyłu głowy tą taką ciekawość i jakąś też taką poczucie, że rzeczywiście tam jest coś głębiej. Ja myślę, że każdy z nas, nawet jak jesteśmy odcięci od ciała, to gdzieś tam z tyłu mamy takie poczucie, że coś tam siedzi i coś w tym jest, to jest warte odkrycia. Tylko jedni są tego bardziej świadomi, że mają ten głosik, inni go też uciszają. Więc w zależności z kim rozmawiam i jaką ciekawość widzę w człowieku, to tyle w to się wkręcam i opowiadam.
Właśnie jak o tym mówisz, to jest taka książka Ciało zna odpowiedź. I to jest fantastyczna książka właśnie o czuciu i o tym, że to, co się z nami zadziewa, to de facto jest wynik tego, że właśnie tłamsimy i te stresy gdzieś tam w nas sobie pobrzmiewają. I tutaj w ogóle mogę zrobić taki off-topic, że twoje rozciąganki Anki już nieraz zaratowały mi ciało, kręgosłup i barki. Więc to jest to, tak? Że czasami mam wrażenie, że to już jest kaplica z nami i już w ogóle trzeba jakieś ostre rzeczy wprowadzić, a okazuje się, że to jest tylko kwestia rozpuszczenia troszkę tego stresu, który z nas siedzi. Więc tak w ogóle to dziękuję. Tak, ja w ogóle też dziękuję za korzystanie z moich, że tak powiem, usług, z tego, co tworzę, no bo to też jest tak, że gdyby nie było osób, które jednak są ciekawe siebie i chcą coś zrobić inaczej, tak żeby te ćwiczenia... Też ja mam taki trochę problem od jakiegoś czasu z tym mówieniem praca z ciałem, bo zaczyna mnie to słowo praca trochę mierzić. Jeszcze nie umiem go zamienić na inne, ale tak czuję, że gdzieś mnie to swędzi i stwierdzam, że to praca to nie jest odpowiednie słowo, bo to nie jest praca. To nie jest coś, co musimy odwalić i zrobić dalej, tylko to jest takie od nowa zaprzyjaźnianie siebie z własnym ciałem, czyli z ważną częścią siebie. Więc to, co chciałam też powiedzieć, że dzięki takim osobom jak ty, osobom, które są ciekawe, co tam w ciele i chcą, żeby te ćwiczenia były też takim spotkaniem z ciałem, spotkaniem samym ze sobą, taką chwilą zatrzymania i posłuchania siebie, o co mi w ogóle chodzi. Też powiem może tak górnolotnie, ale czasami to też te treningi są takie, że takie trochę zatrzymanie i poczucie, o co mi w ogóle w życiu chodzi, czego ja w ogóle chcę. To dzięki temu mogę działać, bo bez klientów to by nie było mojej firmy. No to na pewno. Zwłaszcza jak się pracuje w usługach, to jednak tak jest, że jesteśmy 100% zależni od innych. Ale właśnie mówisz, że to długo trwa, ale od czego się to wszystko zaczęło? Że właśnie w pewnym momencie dostrzegłaś to, że w tym wszystkim chodzi właśnie o połączenie tego, co mamy w środku, z tym szukaniem odpowiedzi, których właśnie nie szukamy ich na zewnątrz, tylko tę odpowiedź mamy w środku. To jest takie pochylenie się chyba bardziej ku temu, że no dobrze, w pokorności mojej powiedz mi, o co tak na dobrą sprawę chodzi, drogie ciało, tak? Dlaczego to nie działa tak, jak bym chciała, żeby działało? Najpierw takie dosłownie 1-2 zdania, żeby potem móc to powiedzieć o momencie, kiedy trafiłam na to, że jednak przez ruch i przez ćwiczenia można coś zrobić głębiej, że generalnie ja ćwiczyłam od zawsze. I ja miałam, jak sobie przypomnę, to pierwsze takie myśl, żebym w ogóle prowadziła cokolwiek związanego z ćwiczeniami, miałam od podstawówki. Gdzieś tam miałam pomysły, że będę aerobik prowadzić, bo wtedy wchodził aerobik. Więc to było od zawsze. Oczywiście po drodze było dużo różnych wielkich zwrotów akcji, bo miałam iść na fizjoterapię, potem się okazało, że nie mogę z niezależnych totalnie ode mnie przyczyn, więc ta moja droga potoczyła się inaczej i dobrze, że się tak potoczyła, bo jakbym studiowała fizjoterapię na AWF-ie, to na pewno bym miała totalnie inną drogę. Tylko że wtedy ja używałam ruchu inaczej. Ja używałam ruchu do nieczucia siebie. Czyli ja odkryłam początkiem podstawówki tak naprawdę, że bardzo duży upust mojej złości, czy różnych emocji, które mam w sobie, daje mi, jeżeli kogoś uderzę. Nie jest to bardzo chlubne i szczególnie jak człowiek ma jakąś moralność i to odkryje, no to jest to dla niego trudne. Na początku jeszcze się biłam z kolegami z klasy, układaliśmy sobie ring z plecaków i się tłukliśmy i to mi dawało jakąś ulgę, ale potem stwierdziłam, że ja nie chcę drugiego człowieka bić i znalazłam ujście, czyli zaczęłam w cudzysłowie trochę bić siebie, czyli robić treningi, kiedy czułam taki nadmiar emocji, których nie umiałam w jakikolwiek inny sposób wyrazić, cokolwiek z nimi zrobić. To na przykład brałam skakankę i skakałam pół godziny, dopóki nie padłam i tego wszystkiego nie upuściłam. I to stawał się taki mój sposób na odreagowanie, ale bardziej odreagowanie w to, że wejście w nieczucie. Czyli dokładnie to samo, co robimy alkoholem, czy narkotykami, czy czymkolwiek innym, żeby nie czuć, jak mi ze sobą źle, żeby nie czuć emocji i w ogóle nie czuć tego bólu istnienia, który jakiś bardzo duży miałam w sobie. I to był mój sposób na ruch.
I niestety wpadłam już potem, wiadomo, tak samo jak z każdą inną rzeczą, od której się jest uzależniony, człowiek bierze więcej. I moja pierwsza firma to był fitness klub. Ja wtedy prowadziłam bardzo dużo zajęć. Jednocześnie tańczyłam w 2 zespołach tanecznych. Jeszcze miałam swoje treningi. Wszędzie jeździłam rowerem, więc pomijając rower, którym jeździłam wszędzie i zawsze, to miewałam od 40 do 50 treningów tygodniowo. Bo to była ilość, która mi pomagała nie czuć. No i przyszedł dzień, 14 lat temu, kiedy wjechał we mnie samochód, jak jechałam rowerem. I ja do tego stopnia czułam się niezniszczalna zawsze, że miałam w głowie, no dobra, niech przyjedzie szybko karetka, bo ja też straciłam przytomność na moment wypadku, jak się ocknęłam na betonie już leżąc na asfalcie, to miałam w głowie tylko dobra, niech szybko przyjedzie karetka, rozprostuje mnie, bo czułam, że mnie boli ją lędźwie, więc wiedziałam jak mnie bolą, to nie ruszać nogami, bo może tam jest uszkodzenie czegoś, ale niech przyjedzie karetka, da mi coś przeciwbólowego, rozprostuje mnie i ja wracam do pracy prowadzić zajęcia fitness. I tego dnia odpuściłam zajęcia, wzięto mnie do szpitala, oczywiście wyparłam, co tam mi w szpitalu powiedzieli, nie mieli miejsc leżących, więc powiedzieli, że równie dobrze mogę leżeć w domu, wypuścili mnie i ja następnego dnia poszłam posprzątać fitness klub. Więc to, że mnie zatrzymał ten samochód, to było takie bardzo wolne hamowanie, bardzo wolne, bo zajęło mi pół roku z popękanymi kręgami w kręgosłupie, żeby zrozumieć, że ja potrzebuję odpoczynku, że ja potrzebuję wyjść z tego i potrzebuję tyle nie ćwiczyć. To było bardzo dla mnie trudne, żeby zamknąć mój fitness klub i zacząć myśleć, co robić dalej. I później to nie jest tak, że właśnie, to nie dzieje się tak, że te odkrycia są takie z dnia na dzień. Myślę, że to jest ważne, że to nie dzieje się tak, że ja nagle dostaję oświecenia i jest cudownie. Tylko od czasu tego wypadku do momentu, kiedy poznałam metodę TRE, która twierdzę, że tak naprawdę mnie uratowała i uratowała mi życie, było 4,5 roku i to było najpierw takiego otępienia, bo jak ja już nie mogłam ćwiczyć, a cały czas czułam ten ból istnienia, znaczy nie mogłam tyle ćwiczyć, bo i tak chociaż trochę ćwiczyłam, to ja naprawdę większość czasu spędzałam leżąc, patrząc w sufit i w takim totalnym otępieniu. Otarłam się o depresję, o naprawdę bardzo trudne stany emocjonalne, gdzie też miałam od zawsze przekonanie, że pójście na psychoterapię to tylko psychicznie dziwni ludzie tam idą i słabi, więc ja nie mogę tam pójść. Nie mogę się przyznać do tego, że jestem słaba, bo nie jestem, więc trzeba zacisnąć zęby. No i to było takie moje poszukiwanie. Że ja zaczęłam też od poszukiwania od tego, że skończyłam szkołę fizjoterapii, żeby wiedzieć, jak sobie bardziej pomóc. Zaczęłam się więcej dowiadywać o odżywianiu, zmieniłam odżywianie, zaczęłam różne rzeczy zmieniać. Trafiłam do szkoły terapii naturalnych, potem do szkoły medycyny chińskiej, więc powoli już gdzieś tam coś robiłam, małymi krokami dla siebie, ale jednak to nie pomagało aż tak, jakbym chciała. I w bardzo dobrym momencie zjawiła się właśnie metoda TRE, kiedy byłam w strasznie ciemnym momencie mojego życia i dlatego twierdzę, że absolutnie ta metoda mi uratowała życie, bo nie wiem, co by się stało, gdybym jej nie poznała. I to dzięki niej ja zaczęłam słyszeć krzyk mojego ciała. Było to przerażające. Pierwsze 1,5 roku pracy z tą metodą ze sobą było bardzo trudne, bo ja w końcu pozwalałam mojemu ciału po trochu, naprawdę małymi krokami, mówić, a ono nie mówiło, tylko krzyczało po prostu, co ja przez lata mu robiłam, to nie jest oddzielny byt, sobie tak naprawdę. I to mnie też, ta metoda skłoniła mnie do pójścia na psychoterapię i za to jestem tej metodzie strasznie wdzięczna, że ja już czułam, że jednak muszę też w głowie przerobić. I to jest tak, główna sprawa, która sprawiła, że zmieniłam podejście, że kiedy zaczęłam podczas słuchać swojego ciała, zaczęłam zauważać, że te sygnały płynące z ciała nie są przeciwko mnie. To, że mnie coś boli, to, że nie wiem, ja mdleję, bo ja miałam takie opcje, że ja po kilkanaście razy dziennie mdlałam. To, że coś się dzieje, to nie jest wynik tego, że ciało jest przeciwko mnie, tylko to jest część mnie, która domaga się zauważenia, że coś tam jest nie tak i czym mam się zająć. I też właśnie na tle się zainteresowałam bardziej neurobiologią,
i zaczęłam dużo się dowiadywać o tym, jak układ nerwowy pracuje i potem przenosić to na ćwiczenia. Plus, ostatnie już zdanie w tej kwestii, rzeczywiście zepsuło mnie jako trenerkę. Całkowicie, bo ja będąc typową trenerką pod tytułem ja ci udowodnię, że zrobić wszystkie ćwiczenia, wszystkie powtórzenia, bo jak Chuck Norris zawsze zrobisz wszystkie powtórzenia i ja byłam w stanie zmusić każdego do zrobienia wszystkich powtórzeń. Każdego. Więc potem nagle się okazało, że ja już nie jestem w stanie tak prowadzić treningów na siłowni, jak prowadziłam. Nie jestem w stanie pracować w fitness klubie, że to już nie, absolutnie nie. I to mnie całkowicie popsuło jako trenerkę i potrzebowałam szukać innego podejścia do ćwiczeń, które najpierw zaczęłam stosować na sobie, właśnie wspomagana też pogłębianiem się wiedzy na temat neurobiologii. Najpierw testowałam na sobie, a potem na innych. I odkryłam, że to jest naprawdę świetna ścieżka. Tutaj bym się przytuliła do tego słowa, które powiedziałeś, że zepsuło cię jako trenerkę, ale może to właśnie cię naprawiło jako trenerkę. I to jest chyba ta wartość, która czasem płynie z czegoś, co mamy wrażenie, że kurczę, to nie jest tak, jak wszyscy myślą, że powinno być i poszukiwanie tego swojego i siebie w tym całym ambarasie, który nas otacza. Natomiast pytanko jest takie, czy w całej tej twojej podróży i w tym, czym się zajmujesz teraz, pytanie, bo zakładam, wszyscy to mamy, tak? Mamy momenty euforii, mamy spadki, mamy to, że jesteśmy na tej fali, że chcemy więcej i możemy więcej, a mamy też takie dni, że nie możemy. Jak wygląda twoja, powiedzmy, taka strefa wsparcia? Czy dalej jesteś sobie panem sterem, żeglarzem, okrętem, czy już pozwalasz sobie i innym pomóc? I tak, i nie. Myślę, że 2 w 1. Z jednej strony jestem solo przedsiębiorcą, czyli po prostu w firmie robię wszystko. Chociaż przyznam szczerze, że nawet jak się zaczęłam zastanawiać, co bym mogła oddać komuś do robienia, to nie ma takiej kwestii, bo każda rzecz, i to nie jest podejście, że ja to zrobię lepiej, tylko każda rzecz mi coś daje. Robienie każdej rzeczy wnosi coś do mojego życia i zmienia mnie jako osobę i jest dla mnie fajne. Nawet te rzeczy, które nie lubię, też mi dużo dają. Tak jak sobie pomyślałam, że tak naprawdę nie ma czegoś, co ja bym mogła na ten moment oddać. Pewnie się zmieni to z czasem, ale na ten moment nie. Za to mam taką swoją sieć ludzi wspierających przez długi czas, przez ponad pół roku. W takim trudnym okresie niedawno spotykałam się z moją koleżanką, która też jest solo przedsiębiorcą i się spotykałyśmy co tydzień. Mieszkamy w różnych miastach, więc spotykałyśmy się online. I opowiadałyśmy sobie na temat swoich firm. Już się nie spotykamy, tak? Teraz właśnie się trochę to rozluźniło przez ostatnie 2 miesiące, ale myślę, że każda z nas trochę już poszła w inną stronę i mniej tego wsparcia nawzajem potrzebujemy, ale jednocześnie wiem, że w każdym momencie ja mogę do niej napisać, poprosić o wsparcie, przegadać coś czy cokolwiek takiego. Plus mam też w swoim otoczeniu osoby, z którymi wiem, że ja mogę poprosić po prostu o wsparcie. Kiedy jest mi źle, czuję, że jest trudno z jakiegokolwiek powodu, to wiem, że mam z kim porozmawiać. To jest, myślę, że bardzo ważne w każdej sferze, nie tylko bycie przedsiębiorcą. Nawet jeżeli ja nie skorzystam z tego wsparcia, ale mam poczucie, że ja mam do kogo się odezwać, że ja mam gdzie poprosić o wsparcie. Plus z punktu widzenia takiego też biznesowego jestem od kilku lat w różnych, co jakiś czas zmieniam, takich też subskrypcyjnych programach odnośnie prowadzenia firmy online, gdzie też to jest wspierające, bo też są inne osoby, z którymi można porozmawiać, ale wiem, że za każdym razem, kiedy braknie mi inspiracji, to ja mogę tam wejść i posłuchać czegoś inspirującego i coś mnie natknie. Więc tak, już mam tą taką sieć swoją, gdzie wiem, co robić, do kogo się zwrócić o pomoc, ale tak, jeszcze nie umiem delegować. Może kiedyś się to zmieni. A powiedz mi, czy jest coś, czego żałujesz? Nie. Absolutnie nie. Jeżeli chodzi o firmę, tak jak mówię, to jest moja druga firma, ale w sumie w kwestii ćwiczeń to przez większość czasu pracowałam w jakiś sposób na własną rękę. Popełniłam tyle błędów i wiele błędów powtarzałam. Do momentu, aż nie zauważyłam, że to jest błąd. I zaliczyłam tyle wpadek,
gdzie jeżeli bym powiedziała, że czegokolwiek żałuję, nawet jeżeli to były takie wpadki z kretesem, to mam takie poczucie, że właśnie, jeżeli bym powiedziała, że tego żałuję, to jednocześnie chciałabym wymazać to, czego się nauczyłam dzięki tej wpadce. A te nauki są bezcenne, więc nie, bo gdybym zbyt wcześnie załapała różne rzeczy, to kurczę, nie umiem tego w słowa Tej drogi ubrać, by nie było. Tak, nie byłoby tej drogi, że ta droga jest naprawdę ważna i myślę, że w każdej dziedzinie my potrzebujemy tej drogi popełniania błędów, sprawdzania, jak jest najlepiej dla mnie, sprawdzania, co nam ktoś nawet doradza, jak inni szli, ale czy ich droga, co z ich drogi możemy wziąć dla siebie, co jest dobre, a co nie, i wypracowanie tej własnej drogi, bo myślę, że tak, to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. I w ćwiczeniach, i w biznesie, żeby odnaleźć ten swój własny sposób swojej drogi, żeby być w zgodzie ze sobą, nie? A tego bez błędów nie da się zrobić. A czy z tych błędów wyciągnęłaś jakąś lekcję albo coś, czym możesz się pochwalić? Takim czymś właśnie unikalnym dla ciebie i wartościowym. Niekoniecznie muszą być to ogromne słowa i ogromne liczby. Czasami to jest jedno słowo, czy czasami jest to emocja, ale właśnie. Z większości błędów to, co wyciągnęłam, to, że może to zabrzmi pewnie dziwnie, ale że Tym nie ma bardziej czegoś takiego, nastawiam ucho. że nie ma czegoś takiego, że klient nasz pan, że najważniejsza w mojej firmie jestem ja. No. I słuchanie siebie i robienie tego, co też przynosi mi korzyści. Nie mówię tylko finansowych, ale po prostu takich, co sprawia, że mi się chce pracować, że ja w to jestem zaangażowana i robię to po swojemu i robię to w zgodzie ze sobą, że ja nie mam takiego czegoś, że o nie, znowu muszę to zrobić, znowu tam muszę pójść, bo to jest trudne i potem to sprawia, że mamy dużo napięć i psychicznych, i fizycznych. Więc tak, że właśnie to może zabrzmieć dziwnie, że jednak zawsze na pierwszym miejscu zastanawiam się, co ja czuję i jak postąpić, żeby dla mnie było dobrze, a później to sobie przemielam też przez to, jak to zrobić, żeby to też było dobre dla klienta. Ale z trzeciej strony też jest tak, że ci klienci, oni idą za tobą, tak? To nie jest to, że tak powiem, robisz sztukę dla sztuki i tylko dla siebie, tak? To jednak masz ten wianuszek wiernych koło siebie, którzy gdzieś czują ciebie w tym wszystkim, tak? I szanują to, jaka jesteś i właśnie też to, że szanujesz ich takimi, jakimi są. Tacy właśnie nieperfekcyjni w tym wszystkim, że nie muszą aż tak bardzo się napinać, ale właśnie, żeby się trochę rozpiąć w tym całym naszym życiu, co też jest super wartością. I mam jeszcze jedno takie pytanie. Jeżeli mogłabyś poradzić i dać jakąś taką jedną radę tym, którzy zaczynają albo chcieliby zacząć w biznesie różnakim, to jaka byłaby twoja rada? Myślę, że to jest to, do czego ja doszłam po jakichś 20 latach różnych prowadzenia biznesów i tak dalej, że ważniejsze są małe, codzienne kroki niż robienie czegoś dużego. I nie nastawianie się na konkretny sukces. Na konkretny sukces, czy finansowy, czy jakiś inny, tylko posiadanie tego jakiegoś celu gdzieś tam, w którym stronę się kierujemy, bo to jest ważne, żeby wiedzieć, do czego dążymy, ale nie, żeby to nam przysłaniało oczy, że po prostu, nie wiem, ja muszę zarobić ten 1 000 000, ja muszę zrobić to, bo to nam daje presję. I my pod presją, owszem, niektórzy pod presją pracują lepiej, tylko że to też jest takie automatyczne działanie. No i jeżeli to jest takie automatyczne działanie, nagłe, szybkie, to szybko się wypalamy. Również myślę, że to jest właśnie szczególnie w tych biznesach, jeżeli ktoś chce otworzyć biznes, który jest pasją. Ja to zrobiłam. I niestety w takim biznesie jest duża szansa wypalenia zawodowego. Ja przeszłam przez bardzo duże wypalenie
I właśnie dlatego, że ja chciałam zbyt dużo, zbyt mocno zrobić, zbyt nagle, szybko dojść do tego, co gdzieś tam mam w głowie. A takie stawianie codziennie małych kroczków i cieszenie się z tego, co jest codziennie, docenianie właśnie tej drogi, a nie tego, że mam ten cel i ja muszę go osiągnąć, jest lepsze na dłuższą metę. No chyba, że ktoś co rok poprowadzić firmę i ją zamknąć, to myślę, że to jest inna sprawa. Albo sprzedać. Tak, bo też różni ludzie są. Ja nie umiałabym tak zrobić. Naprawdę, ja bym nie umiała tak zrobić, że rozwinąć szybko firmę i sprzedać. To jest totalnie nie moje i podziwiam ludzi, którzy tak robią. I moja rada nie jest dla tych ludzi. Dla tych ludzi, którzy chcą mieć swoją firmę, zarabiać na swojej pasji i właśnie zarabiać robiąc to, co lubią. To jedna, a jeżeli mogę drugą radę, bardzo ważną, żeby szczególnie właśnie, jeżeli zarabiamy na swojej pasji, to zostawić sobie jeszcze jakąś pasję, którą nie spieniężamy. Bo wiem to po sobie, że jeżeli to jest nasza główna pasja i nie mamy żadnej innej, to szybko się wypalimy, bo nie będziemy w stanie już tego robić na co dzień, co lubiliśmy robić. A tutaj trzeba grubą kreską oddzielić pracę od życia prywatnego. Że tu kończę pracę i nawet jeżeli to, co jest moją pasją, robię w życiu prywatnym, to jest prywatne. Ale też fajnie właśnie znaleźć jakieś inne pasje, które chociażby, nie wiem, jak kusiło, nie spieniężać, żeby to było robione dla przyjemności, a nie mając z tyłu głowy, że to jednak się robi dla pieniędzy. Bo myślę, że to jest największe kłamstwo. Nie pamiętam, kto to wypowiedział, że rób to, co kochasz, a nie przepracujesz żadnego dnia. To jest największe kłamstwo, ponieważ należy pamiętać, że praca jest pracą. Nawet jeżeli sprawia przyjemność, jeżeli to jest pasja, fascynuje ta praca, to nadal jest tylko pracą. I należy mieć też jakieś swoje życie prywatne, które nie jest powiązane z pracą. To tutaj taki off-topic dla tych, którzy chcieliby poszukać czegoś więcej w tymże właśnie temacie. Jest taka książka pod tytułem Mit przedsiębiorczości i tam bardzo ładnie wyjaśniają właśnie, jak to zrobić, żeby się nie spalić całkowicie. Natomiast ostatnie moje pytanie jest takie, co planujesz dalej? Czego możemy się spodziewać u ciebie? A może się nie spodziewać, tylko wiedzieć, że tak zawsze. Tak, to moim problemem jako przedsiębiorcy jest to, że ja mam 1000 pomysłów na minutę i muszę się ograniczać. Więc powiem o 2 rzeczach, które są pewne na 100%, a nie, że ja spontanicznie coś zmienię. To tak jak wiem, że pewnie jak słuchacie, to jest początek grudnia, to w tym momencie robię jak co roku kalendarz adwentowy. I kalendarz adwentowy u mnie jest pod hasłem nie chce ci się ćwiczyć, ćwicz niechętnie, bo to jest normalne, że my nie mamy motywacji. Nie warto się opierać o motywację, niezależnie czy w ćwiczeniach, czy w filmie, absolutnie, bo to nie jest rzecz stała. Warto robić rzeczy niechętnie. I w ramach właśnie tego kalendarza adwentowego codziennie na moim kanale na YouTube, który jest po prostu Anka Hostyńska i tak mnie też najłatwiej w sieci znaleźć, wszędzie jestem po imieniu i nazwisku. Codziennie publikuję nagranie, krótkie nagranie z ćwiczeniami, które jest dostępne 24 godziny. Dzięki czemu trochę mobilizuję do regularnego ruchu i to nie są jakieś nie wiadomo jakie aktywności, bo tak jak mówiłam odnośnie filmy, tak samo odnośnie ćwiczeń, warto codziennie małymi krokami. I ten kalendarz adwentowy, jeżeli słuchasz tego później i podoba ci się to podejście, na pewno będzie zawarty w 2 sposoby, żeby do niego potem dotrzeć, jeżeli nawet jest po 24 grudnia, że z jednej strony wszystkie takie akcje są później publikowane u mnie na platformie Body Restart i do tego najbardziej cię zachęcam, że to jest platforma treningowa, gdzie zarówno są nagrane treningi, jak i 2 razy w tygodniu prowadzę zajęcia poprzez Zooma, więc widzimy się, słyszymy, jest kontakt i różne tam inne rzeczy też się dzieją, różne webinary i takie sprawy, więc jeżeli chcesz mieć regularny ruch i regularne zachętę do tego ruchu, to jak najbardziej cię do tego zachęcam. A na przykład jeżeli byś chciała mieć dostęp tylko do tych nagrań z kalendarza, to na pewno później one będą udostępnione jako
kurs online, taki osobny, że będzie można wykupić tylko i wyłącznie do nich dostęp. Na pewno wszystkie informacje na mojej stronie ankachostyńska.pl. Ewentualnie zachęcam do zapisania się do newslettera, bo tam są zawsze najbardziej aktualne treści, co ja robię i co się będzie działo. I wszystkie te informacje dodamy też pod opisem tego odcinka, więc zapraszam do klikania. I tym właśnie zachęceniem do tego, żebyście, moi drodzy słuchacze, posłuchali ciała, zaglądnęli do Anki. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Dla mnie było to też takie przypomnienie sobie o sobie i to biorę dla siebie. I bardzo Ci dziękuję i trzymam kciuki i za kalendarz, i za wszystkie inne projekty. I niech się dzieje. Dziękuję. Mam nadzieję, że właśnie jak słuchasz tej rozmowy, to przynajmniej, ale jeżeli dotychczas nie, to w tym momencie, zajmę jeszcze pół minutki, zwróć uwagę na to, co czujesz, czyli na to, co czujesz w ciele, coś, czego się nie zauważa, czyli nawet sprawdź, czy ci się wygodnie siedzi, czy gdzieś nie czujesz napięcia od tego, w jaki sposób siedzisz teraz oglądając, czy nie potrzebujesz się ruszyć, a może nawet po prostu się wstań, poprzeciągaj, jeszcze porządnie ziewając, tak głośno, porządnie i sprawdź, co później czujesz w ciele. I to są takie proste rzeczy, do których chciałam Cię zachęcić właśnie, żeby się regularnie zatrzymywać i nawet nie interpretować tego, co jest w ciele, tylko zauważać, bo to już jest bardzo dużo, jeżeli zauważamy, co tak naprawdę czujemy w tym momencie fizycznie. I tych zauważań sobie, Tobie i Wam wszystkim życzę. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka biznesowego One Woman Show. Jeżeli chciałbyś zadać mi jakieś pytanie, podzielić się swoją historią, a może masz pomysł na współpracę, zapraszam do kontaktu. Nie zapomnij również zasubskrybować mojego podcastu. Kolejne odcinki już niebawem. Dziękuję i do usłyszenia.